none ko Jennifer ndiriye ti yarayivana aranakubwira nyine aragucana live tyana fani jewe utasubiye nsuye kwandikira ntunyishure ndosha nakubloka chifuta ni nimero kubera urangarako niko yavuze yazifuza nta kiganiro warana jewe ikiganiro sinavuga ngo sinakiravye jewe cyasohotse uyu munsi mu gatondo nakiravye kubera je nta biganiro jewe bikorerwa ngaha mu Burundi ntaraba ibiganiro byenyu byose ndabiraba amafilme yanyu ndaraba indirimbo zanyu ndaziraba mugabo bakavuga ngo ndagara fuma ndayiraba ndiko ndasinzira muga nkabiraba urumva rero kuvuga ngo namugaye ko cyangwa iki nukuri ishajeni nukuri wihangane vraiment ariko rero hariho ukuntu abantu usanga hari ukuntu wango turemye ugasanga ari umuntu ashavuzwa n'ubusa cyangwa ugasanga ari ikintu kitari gikwiye kugushavuza muga kikagushavuza impamvu navuze kareti bamaze iminsi bakuvuga ko amajambo atandukanye ndetse atari meza byaje kugaragara inyuma ya Asia kuvanga mu gihugu cy'u Burundi sivyo niho batangwa abantu mwese kuvuga commentaire mbi kandi wese akidoga widogera fani kuko ngo ariwe yari yamuzanye ariko ntamuhereza umwanya ngo aganire n'abanditsi namenyesha makuru nanye mu bantu bashavugira munsi narimo kuko ako nanye niho narindi ariko ningene yagiye mu kinyegero n'ibintu bitaranarangira fye nawe gusa musohokana bazati petete bagiye hanze ariko yari yobaye kandi usanga nawe wari waje kubera mu bisasi yari hari uya vraiment je nari sanzwe mfise ubutumire kuva kera n'izina kima yego vraiment bane kuheza ariko ntashize ndavuga ati ni content mvangano ay content mo ndari content ndabura fya yagiye kare oya urumva je kubona ngo baranyitogeye ngo kubera ngo kuva hasi yavuye ino ngo waramwimanye peut-être ahubwo ko ariho bamenye abantu buryo umuntu niyakumenye igihe cyose azoca atangura kukubona kukurondera ko kote negative yawe ibi bintu byo shaka kukumenya ko nta muntu azigira ashaka kukumenya kubyiza ariko kandi ngo iyo musohotse mwebwe muri yegereza media zabo sivyo kandi cyane wanashima mukanabirondera ati ndi ngaha nshaka dukora iganira mugabo baje ngaha bashabaduza kugira ngo natwe ahubwo dufukama wajino ndi naka nshaka dukore oya umviriza uko natamwe muga ati urugo rwose rugira ko gubako twacha tuguma turi dufashe kuri kariya ya fani Abel afise akahe gaciro Abel agaciro afise ni kanini cyane katasigu bibashe navuga gute igihe magenda mu Rwanda amajambo babavugiye ko menshi cyane mukaza mu kisigura ati burya twebwe nta kabaya hari amakuru avuga ati nketi hari konfra wo gusa mwagarutse mwabitoreye umuti tuvyaheze ati hariho Horatio runaka itagenda neza ari nayo yatumye umenga habaho ukudasubira gukorana cyane nko vya bimeze yave oya ereke Abel ntitwajanye Abel yari je nije natangwa kugenda ngarutse maze nka 2-3 jours n'abacaragenda ari amakuru dufise ngo muri programme vyarimo ko muzogenda mujanye hama muca murashwana bica bisaba ko mwese agenda ukwiye indege ho yibwira ngo bureje nabihevye ngo je ngo rumva ngo ndahinduje ngo wazogenda ryaye we avayo ko muza gutabuza amatike muri programme ziwanye harimo ko muzogenda mujanye Kigali urumva ayo ko tuzojana kandi nitikete abafana bagukurikirana saba bagize subscribe barakeneye ikintu rero cyo babwira abasasa Yes, abate kugira subscribe n'abandi bavyo hari umuntu rara filme agasosegwa kaje zanga yibagiye kugira subscribe we subirayo kugira Yo, what up? This is Ashali TV. Mumeze gute bakunzi banje murameze fresh. I'm Elma Love mwari mutade bukigwa. I'm very good. So naramutse ntembera kwa Fanny Lavine kugira ngo tuyage ku bintu n'ibindi bitandukanye. Murabizi neza ko amazi imisi ariko arakora bien numwigeme cyane n'umufasoni ariko arakora neza ndetse ariko akora ibintu bishimishije mu kuduza ibendera ry'igihugu mu makungu biciye mu mpano yiwe yo gukina film. Nta gihe kirekire cyane gose gihe giheze tumubonye ariko gihe gito cyonyine tumumaze tumubonye mu bikorwa vyiwe amaze gukora ibikora inka. Reka tubanze tumunyekaze kwanza hama tuyage n'ibindi bitandukanye muraze ko ndamufite n'urusaku rwinshi tukwiye kumubaza kugira ngo nawe mubimenye. Fanny nibo nsa umeze neza kuvyuka ufise freshere ngishino ayaya wapi ubu nari sangapi ubu ni saa 5 ariko je naje bambwiye ati ari muri chambre araruhutse oya neko ndegeranye to ariko rameze neza cyane vraiment buryo ukivyuka akantu kambere uti bagiye gukora karakara akantu kambere ntibagiye gukora mbyuzi sinibagiye gusenga usenga bebe mambo
we nurimo reka ndagushize ngo bavugisha abantu ngo uvugisha abantu babone ko mama yakujije ngo babone ko mama yakujije oyi ngubu nyene arahunze fani wakujije kabisa wowe n'umuhererezi burya nyuma yuko tumuze kuri Fanny Lavine tumwita mamande mama Alasia mama Twafa ni menshi ego ni Fanny Lavine ariko arakora neza kandi ariko agaragara mu bikorwa bitandukanye ndetse afata za rote mikirere hari ahagenda kimya tukabona amafoto gusa yagiye hari abivuga ati ngiye aha ariko kandi Fanny inyuma yo kuboneka nko kumenga uri gukora wenyene nabahe bihisha inyuma y'umugongo wawe baba supportinga ku kintu cy'uburyo kukintu cy'uburyo kuko nizi ngendo zapa na hapa sio bure indege sicoroshe abantu ba mbere ba supporting bafata mu mugongo mbere ni mwebwe nyene turiko turaganira abamenyesha makuru ndavuga abanyamakuru ndavuga abafana banje Imana bayezagire niba support za mbere kumwe n'Imana rero warafashe urugendo werekeza i Kigali ugenda gukorana ndetse n'abanyarwanda umaze gushika hari anye experience ya mbere kwanza banje kwiga kuri bo yari canke natwe dufise ivyo tubarushije batarashaka kuza kwiga twese burya uruko rw'umwe ruba rufise uko kubatse n'urundi ruba rufise uko gubatse kandi ingo zose ntizishobora gusa nyene nico kimwe nk'uko kuvuga ngo abanyarwanda cyangwa abarundi ngo twoshobora gukora cyo kimwe biragoye ariko bo bafise ibyo baturusha natwe tukagira ibyo tubarusha nta basumba abandi nta nabage umwese afite icyaro cy'undi nico unda murushije je maze iminsi ndaba iyo umurundi asohotse hanze yaje Tanzania yaje he agaruka ambwira ngo nizi bingo baturusha ibi ese twe nta kintu kimwe dufise turusha abandi bo hanze icambere na mbere tubarusha n'umwete twebwe turabanyamwete cyane uravyo barundi ukuntu dukora n'ukuntu twinjiza nibaze ko abandi bo mu bindi bihugu baba barabihevye na entertainment yo iri mu ico gihugu mwatwe turacindiriya n'agakamera nako gira iki tukaba ariko uko biriho ariko bobo bakora ariko bafise nyene ivyuma nyene bikaze bafise ibintu nyene bimeze neza nyene novuga biri bisumba cyane vyiza mugatwe urumva twe turafise ukuyangana abantu nk'umukenyezi nyene ashobora kubaka iyo hari ukende ego Fanny Lavine mu rugendo rw'iyo rwa filme niko mpagara yako cyane kuko nico tumuzi ko gikuru cyane kandi nico ariko aravugwa ko hirya no hino uri kuhura na vyinshi vyiza na bibi ariko bifise capacity nino canke pourcentage no vuga ati nyene jeyo muri career yiwanje hagati y'ivyiza n'ibibi ibintu niko ndahura navyo vyinshi ni kibi canke ni bibi canke ni vyiza ni vyiza cyane vyiza cyane ariko hari commentaire nyinshi mbi zimaze iminsi zikuvugwako jewe azonze sure nukuri reka ndakubarira araje ubunye ikintu ndiko nditaho nukubona yuko nyene ibintu byinshi nyene kandi apana no kuvuga ngo ibintu byinshi gusa nobona ndatoboye nkagira nyene ikintu kiri international no ico nico ndiko ndimvira cyane kwimvira ngo abantu bamvuze iki cyangwa bambona uko I don't care nta nivyo nzi byo bavuga bamwe bavuga ngo Fanny kuva bava Kigali yarahindutse ngo aje ameze yarabaye undi muntu ntakiboneka agara ku bantu ikindi kamajambo meshe karavugwa cyane ngo singiboneka gute ko wambonye mboje ko kuronka none twe tumena ahantu hose bumva ko hatameka twe turahamena tu Imana irabidufasha nawe murabaturafata n'icibwo cyacu ari breaking boundaries tutegeza kumena hose hobone ko bidashoboka mpaka dushitse bakagerewe ariko Fanny ngo kubandi kumbona ubunya se cyoroshe oya none ndakubaze jewe se kuvuga ngo nubu unyingo cyawe ni ryari jewe kuva kera ntabo bare nkunda kuba ndimo namagara nkunda kuba ndimo jewe ntari muhira mba ndi mu bikorwa by'iwanje rero tudahuriye mu bikorwa cyangwa kuko wawe twanye program ati uyu munsi nirwa muhirutse kandi twohurira namba ngiye mwe ukabaremba bise uwo tujanye n'impamvu tugiyeyo hama nkataha je ntuzombona ngo ngiye mu birori cyangwa ukaza kuri eglise naho nurambona nitu message bakakwandikira ukishaheze iminsi 3 message kadagutera inkuru mbize ndakubarira message ndazishura kwa mfana reka ndakwega nkubu kuveje mwijoro ndiko ndishura ama message muga kugira isaha zose guhera none gasha none ko Jennifer ndiriye ti yarayivana aranakubwira nyine aragucana live tyana Fanny jewe utasubiye kwandikira ntunyishure ndosha nakubloka chifuta ni nimero kubera urangarako niko yavuze yazi nta kiganiro warana jewe ikiganiro sinavuga ngo sinakiravye jewe cyasohotse uyu munsi
mu gatondo nakiravye kubera je nta biganiro jewe bikorerwa ngaha mu Burundi ntaraba ibiganiro byanyu byose ndabiraba amafilime yanyu ndayaraba indirimbo zanyu ndaziraba mugabo bakavuga ngo ndagara mfuma ndayiraba ndiko ndasinzira muga nkabiraba urumva rero kuvuga ngo namugaye ko cyangwa iki nukuri ishajeni nukuri wihangane vraiment ariko rero hariho ukuntu abantu usanga hari ukuntu wango turemye ugasanga ari umuntu ashavuzwa n'ubusa cyangwa ugasanga hari ikintu kitari gikwiye kugushavuza muga kikagushavuza ivyo rero utangwa kubimenya igihe wakuze cyari nk'ibintu kera byanshavuza ndavuga kera ryari dufate nyire Etetre nk'ima gutangura akazi cyanke ego nk'inyuma yo kuba mu byo ndimwo cyangwa nk'inyuma yo kuba umugore w'umuntu ako ubonye ndi umugabo nkaba n'umugore ubonye ndamaze kubona urima mukipapa ubu ndi mama nkipapa ubu ndamenya ati kumbe burya umugabo bwa ndamubwiye akakaramutsitaza ko umugabo ikintu wari ukwiye kukimushavurirako rero hari ikintu iyo utari mu ibyo bintu utamenya ngo bimezuka ariko ateko vya bimeze jewe na mutima mu bintu kwifitiye abantu bose ndabishura mfuma nteba muga nkazokwishura urumva rero kubera iki mba ndiko ndirukamwa biriya na biriya wacha yibaza ngo nta mwanya ngo nukugara shobora kuba ndi online ukambona uko ndi ku murongo ngo sindiko ndakwishura ariko mba mfise ibindi bintu ndimo akazi kacu yabizi uko ari ako kuri rezo social no je sinzorindira ngo makawo nguze kumpibriya ngo naho naje ngo zoce ngira kandi sinzorindira ngo umuntu ngo azize kunyigisha ngo ibi nibi ngo bariho nzovyiga ndagenda kuri internet nkakenera ibintu niga na cyangwa singomwe ndabivugire nga dufate nkigana n'abandi bantu bari mu bindi bihugu ngaha kuri rezo social kugira amenye bo bumenye bwabo bimeze gute rero kuca umuntu wo online ukacibaza ngo ndi mu mwanya wo kuganira kuba online si umwanya wo kuganira ni nk'aba bantu umuntu ashobora gutelefona ngo bite ngo uri muhira ego katubona raje nta programme mwahanye yakwagiye kuri muhira akacaza wowe uraje ndi muri chambre ntizivyo ndiko ndakorayo wowe uri ngaho maze umwanya ntaraza gukwakira ngo nagaye none wowe ko waje muhira tutanye gahunda wawe ivyo ndiko ndakora ko muri chambre bakorerwa byinshi abantu bace bibaza ngo no kuryama so kuryama urashobora kuba uri muri chambre ko wandika filme ashobora kuba uri muri hobo uyinavyutse mugari je navyutse kare navyutse negeranye impundu ndazinga ngo isukungirike navyutse nsanga bamaze kunsigira message na je mbyuka kare nta munsi numwe je saa 10 mu minsi yose mba nkano nk'ubu ndamaze igihe ndi mu matonaje impundu zisandane ko ndatekeranya nko isuku mu chambre nkora muri dushe ibiki n'ibiki wowe ucumbaza uri muhira ego ucuta ndi mu ivyo bintu rero ngo sindagoye umwanya kugana ngo ndagaye kuba umuntu ahari ari online cyangwa ari muhira ntibisigura ko bari disponible urumva reko ucushavura ngo sinakwishuye nukuri wihangane kandi sinoca mvuga je ngo nubundi sinzobisubira nzokwishura bishobotse bidashobotse uzobanze urindiye ego impamvu navuze kareti bamaze iminsi bakuvuga ko amajambo atandukanye ndetse atari meza byaje kugaragara inyuma ya Asia kuvangaha mu gihugu cy'u Burundi sivyo naho batangwa abantu mwese kuvuga commentaire mbi kandi wese akidoga bidogera fani kuko ngo ari we yari yamuzanye ariko ntamuhereza umwanya ngo aganire n'abanditsi n'amenyesha makuru nanye mu bantu bashavuga munsi narimo kuko ako nanye niho narindi ariko ningene yagiye mu kinyegero n'ibintu bitaranarangira fye nawe gusa musohokana baza tipetete bagiye hanze ariko yari yo baye kandi usanga nawe wari waje kubera mu bisasi yari hari uya vraiment je nari nsanzwe mfise ubutumire kuva kera n'izina kima yego vraiment bane kuheza ariko ntashize ndavuga ati ni content mbangano ayi content mo nda content ndabura fya yagiye kare oya urumva je kubona ngo baranyitogeye ngo kwera ngo kuvasi yavuye ino ngo waramwimanye petetre ahubwo ko ariho bamenye abantu buryo umuntu niyakumenye igihe cyose azoca atangura kukubona kukurondera ko kote negative yawe ibi bintu byo zoshaka kukumenya ko nta muntu azigira ashaka kukumenya kubyiza rero bo bariko bamvuga nabi ni kubera ko bamenye iki batari bwamenye ntibamvuga nabi ntibanamvuga kuko ntibari banje mugi uwo nk'ubu ndakumenye nshaka kumenya niyo babore kwa niyo bagira iki mugasi nshaka kumenya ibyiza biri kuri wewe kubera iki duhinduke none ariko kandi ngo iyo musohotse mwebwe muri yegereza media zabo sivyo kandi cyane wanashima mukanabirondera ati ndi ngaha nshaka dukora iganira mugabo baje ngaha bashabaduza kugira ngo natwe ahubwo dufukama wajino ndi naka nshaka dukore oya umviriza uko natamwe mvuga ati urugo rwose rugira ko gubako kuzi nawe ntaje ku ma media management yiwe
nibo bazinanye uko bakorana sivyo jewe kugenda hariya nkaja mu mamedia hari amamedia menshi nagiye kandi bashaka ko dukorana mugabo hari yajewe nk'ibintu twari twaravuganye aho nzokorera ibiganiro naho ntazokorera ndagenda ndakora aho twumvikanye ko nzokorera narahakoreye aho tutumvikanye ko ntazokorera ntaho nakoreye kandi n'ukuri kw'Imana baraje kundabasaba ibiganiro ariko navyo twakoze kandi natege ono doje bari ko ngapha uno musaba aho no dushaka ko nawe muhagarara mukiyagaciye n'ukuri kw'Imana hariho henshi amanuze menshi ntakoreye ko kubera ko ntibyari birimo byari muri programme ziwawe bakomeje bavuga neza ko ngaha anyu wacu nta rukundo dufise ntidukundana ubu ntidusupportingana umuntu aguhamagaye kumufasha igikorwa ngo umusaba amafaranga bavuga jewe wewe urimwo mu bavuga jewe vraiment surusako jewe umpamagaye ngo nze kugufasha nukuri turarihana nindakubaza ubwa mbere kutamamagara utanzi kandi kindi naco jewe unyi sinema nakazi kanje sivyo ndagenda umwana ntaje mama umukate mu gatondo bamaza amatara sikazi none cinze gashaka kwirirwa kuri tele for free bikunde ce nisigi kinamba ariko nawe utaragera aho no munsi urinda gusama hera nawe warufise abantu winginga aho ngati yanamfashe kandi hari nabo ningiga ntibemere sure nkande ahanyene wacu oyumvirize tukuvuga ngo example basi reka ndaguha akarorero nk'ubu nkaza mbona nka Akiapi ubari aba Nigeria cyangwa bande barampaye opportunity fani wowe impa $3,000 cyangwa $2,000 uze dukinana no kwanga ceno yari ha problem kuko nazi ico mba ndiko ndarondera mba ndiko ndarangura iki izina riduze gato cyangwa mu Nigeria namba bikirundi nansaba amahera ndayamuha wowe rero urazi rero papa ni byo gushaka ngo rero ngo fani ngo natekine kwa gusa cyangwa ibiki nibiki nuko kw'Imana je uzoshaka unyanga kisinzo zakukina ubonje no impamvu Jennifer yakwidogeye nivyo birimo ni favre maje yaregeze kumamagara ngo ngende ngo mu ndirimbo yiwe nuko namusavye amahera none gasha jewe niri kugwe ndaza erega kajama kica kazi akaje wena kwaje ubwa mbere bataramenya ko atawampamagara ntibamamagara kandi rero nabo ninginga nkabura iyo opportunity yo gukinana nabo none ubunyi naho fise ikintu bazijemba ndakwinjiriye cyo kwishima mugabo akahari karavuga sivyo je ndagiye mu ndirimbo yawe cyangwa muri film yawe ndagufashije ku partage nta mavyuzi wanje azi wawe menshi sindakwinjirije kuba kinone je ushaka nze gukorera none se ni ya supporting n'abakeneye kugira ngo umuduze ku yindi ntama sawa support ndayumva nico gituma ntaziyimba nabo none natangura kuvuga ngo ntavya support biribo heko vraiment ndakubesha ahandi mu bihugu nkuko twavuze handi mu bindi bihugu nko mu Rwanda meme interview urayiriha urumva nko uri mu journaliste ukandira kugira ndaguhe ikiganiro kuko unwaye umwanya ndaguha amavyuzi ikindi bishaje ntibize muzorwishira mu gihugu urumva ugasanga ibintu byose nakazi kandi kukuntu we ubona twegwe mu Burundi dufata ibintu ngo nugufina kandi sindiko nshiramo umutima ngo abandi bose ngo bace barihisha hari haho ugera ugatangura kuruhisha nandi ubukiri hasi ukavuga ati reka nanje ndihe kugira ngo ndonke nyene ngire menyekane hama bamenye ico cowe none jiyo ntari kuronka aho ntangura gukinira kandi bikananzimba cyangwa nkagirike ntibari kumenya nko kuri urugezo cyangwa ni nkuko hari abavuze ngo mu Rwanda ngo nararice kugira nje gukina mu Rwanda je n'ukuri ntubona igihe kiraho nahora ndamwandikira Asia ntanyishure kandi nanje vraiment nayacafa kandi namwandika nawugiye nabikura sinayugarita aho mushoma ngene nawe baje bakwandikira ntubishure jewe nico gituma na aho renda kugira uwo mwandika hagara n'imyaka 10 ntazopfa kwishuye urumva rero je ico gihe yarambabaje mugabo rero ncandatekereza ndaguma ngaho igihe kigeze wenyene arandondera ariko kiriya gihe ndamwandikira iyo ari kumbwira ati umvirize rero wewe zana amafaranga no doje nayo kuyatanga uyumvira ko cyo cyaratumye akwandikira mu gihe wamwandikiye igihe kirekire atakwishura cyo cyarikiye cyane nyine nakoze cyane nuko nakoze cyane nkemera nkakorera ubusa nkemera handi nkatanga amahera nkemera nkagirike ariko nkakora urumva ayo mafaranga wowe uvuga ngo uri kurarekura kugira nakaze muri film yawe cyangwa mu ndirimbo yawe cyangwa iki niki ega ntibikura yatakaza urabika uzokwimbura yasumba jewe uyu nka bamaye mu Rwanda arutakura bamaze gutanga
kandi n'ubunye ayo niteze kuro arotakure amaze gutaha twumve yuko na Fani hariya mu Rwanda kugira ngo bamukoreshe ibiganiro bamurishe nkuko bari abandi jewe nagiye n'amafaranga nakoreye none wabonye ko hari ama TV ntakoreyeko kandi ndabona kwereka n'ama message y'abantu ntakoreyeko kandi bashavuye kubera ko byari ku rutonde abarishe mbere twarakoranye hagiye iganiro kimwe bari hangahe mu Rwanda bivana kuti TV yose ifise noze bivana n'ukuntu umwiyumvikaniye n'umuntu si tarife ijya muri salo usanga ngo kwimwesha ngo mutoto TV yayimagwaye make yagoyanga we acha rusaka ego ariko kugira ngo tuve muri ika turimwe gusanga twidogeranira ku bintu vy'akazi ngo nuko naka yamamagaye kugira ngo ndamufashe nkanka bivanye n'agaciro nanje nihereza mpereza akazi kanje twoyivamwe gute ngahi waje kugira ngo twese tubeho dutahurana ko kanavuze niko nungutahurana ukamenya ati ndi ku kazi nawe ari ku kazi namba uriko udandaza itomati ni musigure yuko ugiye gushorera uyinyama utamuha amahera urumva dutahurana twese yuko turi muri business sivyo kandi je ndagusavye amahera ntibisigura ngo ndayakunda sana ariko I need money kugira ngo nge abana banje babeho hari abavuga ngo banga gusohora amafaranga kuko abazi neza yuko nawe ataza kuyagarutsa ega mwe mugeze ahantu uvuga ati ninasohora ndaze simbura n'umuriyoni ugaruka mugabo hari uvuga ati ndemvestisa mugabo rese nsubira kugarura jewe ndazi yuko ntaratangwa no kumenyekana nara spendinze na 3 million urumva zagiye for free uko nyene naje nashobora kuja none wani twari tuzinari jewe ubwo mbere nabisiduka nyene ndandaza ibintu byinshi mukabo narahombye ono tuje narahombye urumva reka vuge ukewe narahombye kugane bavyumva no gomba narahombye abisigaye biri ngaha mugabo urumva muga ndiko ngira iki ndiko ndondera kwandika izina kandi ubu yino kumenyesha ko amafaranga nungo kandi ko ndadandaza ubu nyine ndashobora kuyunguka mu minsi 2 cyangwa 3 urumva nta nahamwe bihuriye muga sinavuga ngo ibikini muga je nabise video yiwanje iyo ndiko ndaje kandi ntitaye ngo naka ngo afashe ngo naka afashe no ngumana imihari ngo naka ngo maka ngo afashe ngo naka aho naho uzogera ishari n'ibyo ritubuza gutera imbere kwibanira cyangwa kubanabana kubera ko je mu kaburu gasanga abasore 1,000 mugo umuntu wamamagara ngo ngufashe gukina agusavye ivyo 1,000 ukacugendura muvuga deje nari mu bijana no kinira oya nibikunda ni makeye vrema aho ugeze naje sinavyo no kwemera wote muyama tuvuga ngo aho ngeze mugabo ego basi nako kaje mu mugabo nuko nari mu bijana no kinira no kuri uyafanije harakazo gashe kanza mu bunyene muri struggle waciyemo byarashitsaho aho umuntu agusaba kuryamana aho kugira ngo agufashe ikintu runaka jewe ivyo biragoye kubimbwira ngo kugira ngo ufashe ikintu runaka kubera sinzi nyine ukuntu meze urashobora kubimbwira je nkaca ndabigira yuko turiko turafyina yene ukacisanga wabihebeye ubwo nyene vyarabaho biciye muri izo blague basi vyarashitse ubwo ndaze ko bikunze gushikira benshi aho wasaga bagiye gusaba du service abantu cyane cyane nk'abantu b'abahungu cyababwiye ati ana sasa wewe uraza kundaba uze kunsanga muhira hama tubiyage ya muhira gutubiyage bari bindi bintu nkanje ngaruko nk'ivyo bimbwira ibyo bimbarira guteka je ndakuze none ntubibwirwa n'ukuze mugenzi oya ariko nyene umuntu yenaca muri byinshi kagugora byinshi je nakubwiye je kwera kaduka narahombe je ndiko ndondera izina urumva kandi Imana ishimwe n'akarose nabera ryari naravyiganira ariko aravuga ati nanje sinamuhawe nanje sinayo kwitwara ngo ngiye kurondera agafoto yarashize ngaharagara ntihavuze ati kandondere nanje yabo dusangiye basumwuga tunasangiye twije tunayage kimya tufye ngo ntibanamenye naho wamuraze none nk'ubudakwari nk'ubugiye ko ryari nari nasimbiye Kigali abo mu Rwanda barambonye Sije nabonye agafoto guza kuri airport na telefone yake. Nta nikiganiro mwabonye, nta nifoto nabonye kandi haro nabo mu Rwanda batambonye. Abambonye nabo nari ngiye kuvugana nabo hamadagaruka. Ariko we yaraje public yabenya ati asi ari ngaha. N'amafoto arashana cyane akava yuko mbere na lancement iba. Ni kubera ko ase ni kubera ko vyahuriranye n'irya lancement yari hari sino nivyo ari kumenyekana. Kandi egazika. Inyuma ya lancement ikindi kintu yagiye akoze shariki. Filme mu mupfakazi niyo nyine ari muza muri rusange oya haro n'indi filme turiko turakora ubucuti bukomeje ko ubucuti buke ego ariko hagati yawe na Bere ndahagarara ko cyane ko ni ibintu maze imisi nguma ndonga ngo hoba hariho ukudahuza cyane nko vyari bimeze yava
kudahuza cyane goto ya cyo turahuza Abel ubu nyine kubera ko akakora se yiwe injyaje mugende kuri Abel ndo yamugiye subscribe munayirabe nanje nkaba ndiko ndakora umupfakazi muri projet yanje narimo nawe muri projet yiwe sindimo umva netwo cyo tuguma turi dufashe kuri career ya Fanny Abel afise akahe gaciro Abel agaciro afise ni kanini cyane hatasigu bibashe navuga gute urumva Abel n'umushinga ntahe umuntu ushobora guhanuza nk'ikintu ni ego ibintu nk'ibyo ariko je warambabara n'umunsi na mwanya w'urusaku naho nkikuro nkurabizi yambere twicara sana n'abafana banje bakunda urusaku kubi nubwa mbere twicaranye igihe magenda mu Rwanda amajambo babavugiye ko menshi cyane mukaza mu kisigura ati burya twebwe nta kabaya hari amakuru avuga ati nyeti hari konfra ubwo gusa mwagarutse mwabitoreye umuti tuvyaheze ati hariho Horatio runaka itagenda neza ari nayo yatumye umenga habaho ukudasubira gukorana cyane nko vyari bimeze yave oya ereke Abel ntitwajanye Abel yari je nije natangwa kugenda ngarutse maze nka 2-3 jours nawe cyaragenda ari amakuru dufise ngo muri programme vyarimo ko muzogenda mujanye hama muca murashwana bica bisaba ko mwese agenda ukwiye indege ho yibwira ngo bureje nabihevye ngo je ngo urumva ngo ndahinduje ngo wazogenda ryari we avayo ko muza gutabuza amatike muri programme ziwanye harimo ko muzogenda mujanye Kigali urumva ayo tuzojana kandi n'itike zitarasohoka none programme ntizipanga erega hari erega twavuze amante erega abo bantu barabeshe ni bya byifuzo by'abantu bashobora kuvuga ati uyu muntu ntatandukane na naka ahantu hose bagende babe bari kumwe ariko nibyo kunda kuko dutegerezwa kwagura akarere ngiye Abel aja muri Tanzania je ntwajanye umva nanje kujya mu Rwanda ntwajanye ni nkuko nejo cyane cyangwa je nkagenda singombwa tujane mugabo ni byiza ko twagura akarere na cyane kandi tukaba umwe nkuko biri cyane gose tugaruke neza kuri filme Ndundi ukuntu kurayibona irikige igeze ku rwego rumeze gute canke aho yari ejo no musi nihiri sha hashushe hatogoshe hayiye filme Ndundi zaturiye reka ubusike uje dufata ugiye nko kuri YouTube kimva havenda bifilme yanaka ukazibona ni yanaka urumva urashobora guhora bundi imisinga utaravye filme yahandi hano atari mu Burundi turashushe vraiment mu mwaka umwe gusa cyano yawe ifise ababone barenga 223 aduga mu mwaka umwe wonyene nizihe nguvu washizemo kuko hari abandi bamaze n'imyaka jana no kuri 5 batarandashikana n'igihumbi shana ubuntu bw'Imana vraiment abafana bagukurikirana saba bagize subscribe barakeneye ikintu rero cyo babwira abasasa abate kugira subscribe n'abandi babyo hari umuntu rara filme agasosegwa kacazanga yibagiye kugira subscribe we subirayo kugira subscribe imbere ko ndangiza iganiro cyane kugira ngo dukwakwane dukoreshe umwanya vyihuse kabe gato kabe keza fana kadutegurira iki mu mwaka wa 2020 2020 hari ibikorwa byinshi cyane nkuko mwabibonye saison ya kabiri ya Serum Umupfakazi yasohotse hakaba hariho n'ibindi bikorwa bya short movie navuze ko nzokora n'ubundi bigiye gutangwa gusohoka izindi ndimi kuko nabwo nkeneye kuba international kandi zigiye gusaba abarundi turakeneye kuba international nitugume twidogera ngahazi naho turagira ngo dutanguye uri ugiye udukinira ivyongereza rero bamwe bo hari iwacu imwaro hari musi apana kuri centre rero usanga hari aba bize nyene babizi ngo hari bamwe tutumva n'igiswahili batatusame hama kandi hakaba hariho akantu k'agafete iri kirategura ku bakunzi bayo namwe mwese murabe kaze tuzababwira itariki umunsi hakazoba hariho big surprise ni muri uku kwezi nyene canke ukwezi kuracanyegeje ni muri uku kwezi kwa mbere yo munsengere vire mu kwa mbere bikunde nk'akajambo ko kurangiza canke ko kwipfuriza abantu badukurikirana abantu bakurikirana ibiganiro bya Ashali TV ndabashimira kandi ndabatera intege muze munagira ama partage kandi umubosi wa Ashali TV ndamukunda ndamukunda nisho nagenda kubaza aratekereza aratekanye sindamukunda uko mwiyumviriye ariko n'umuntu umushinga naye vraiment ndakunda ukuntu ameze abaze amateka yiwe bazi ko ari gihangange nyene umuntu atavuga mu zina ariko ukuntu nyene yitwara vraiment I like it ndayikunda sana
umushinga ntaye ndabakunda nawe ukunda urusaku ndagukunda mugana ntuzobisubira. Asante ega ntavuze urusaku nta nkuru no banjanye nukurondera inkuru ziduteza imbere zitugira nyine apana urusaku rubumvise nakubaje urusaku rubi n'ibyo mbajije none byose biza kubamarira ikitaho kagenda ariko fani nk'ubunye umuntu avuze bishitse Imana kavuga ati ndakubaza ikintu kimwe wifuza yuko no uhindura mu buzima bw'iwawe mu buzima wabayemo nkakigarukana cyo bari iki jewe Imana ikintu wabayemo mu buzima bwawe ariko cagiye Imana ivuze ati ndakikugarurire cyo bari iki ikingarurire mbashi ingarurire iki se cyane mvumenga byose bigenda bibaneza byose nisa nta kintu nakimwe wishuza kwa waratakaje nanakiba kubera ko nibyo dutakaza biba biriko bidutegurira byiza bisumba byo. Shukuru sana fani. Asante sana. Nigambe dukoranye. Yego. Kandi nigambe tubonanye amaze kuyandi. Wari unyiteze gute wambonye gute? Bana naramvise kuramvuka. Nakuvuze nabi cyane neza. Nongeye ko bibaye no kuntu wumvise ndakuvuga hari nabi cyane hari neza. Navyo numvise nayo kontabere. Bo ico narinze cyo nuko nzinze ko fana ari umuntu atera inkuru to. Ico yo narinda kize kandi narinze ko neza ko nza gukora ikiganiro kiryoshe kandi niko vyagenze. Nta bunebwe burimwo nta gusinzira cyaganiro kimeze bien kandi narinze ko tuzakuganira duhuze. Okay. Asante. Yes bakunzi ba Shali TV nize neza ko mwagyoyo kandi mwishimiye kwa twari kumwe na Fani twaganiriye byinshi cyane bimwe mu bintu mwantumye kugira ngo ndabarije ntabarije mwumvise umuco wavyo ariko kandi ntibihereye aho Fani turahuye tuzokomeza duhura gushika mpaka barashe basubire barase dupfe. Ego mwakoze cyane kudukurikirana Imana bahezagire cyane utarakora subscribe ayikore hama nimwibagire kandi kuja kuri YouTube channel ya Fani Lavino kugira ngo naho nyine mu supporting musubire murabe kandi ibikorwa vyiwe akora afise ibikorwa vyiza arafise umupfakazi arafise urugo arafise urugo ni nini umupfakazi izindi urugendo plutôt nguru aro nyinshi iri muri ihuriro TV aro na kamikazi Sandrine arafise yitwa urugo je filme ndaziraba waje naye nabishanganije kwa ko urugo niyo naye mazimisi ngurikirana cyane yo mwihuriro yego ariko kandi rero mukurikirana Fani Lavino wenyine kandi dusabire n'abandi vraiment dusabire n'abandi tuzamuke tuzamurane twese kugira ngo bigende neza n'abantu bari kwa Fani Lavino nawe muze nanjye mu supporting mwese ndabakeneye ko we share. Asante sana guys.